saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo ndĩ kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya tũũmanĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana MCA wa ward ya Tala, Jackson Ndaka, nĩwamwenda President William Ruto vamwe na minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ ũla nĩ Kipchumba Murkomen kũatĩĩa katiba ka nthĩ ya Kenya na kũĩkĩĩthya kana maovisaa ma volisi mainatũmĩka kũvalany'a mbũmbano sya kĩũteti. Ndaka easya kana ũũ nĩ mũvango wa silikalĩ kwĩkĩa ene nthĩ vwia na ene nthĩ mayaĩle ũlulutĩkw'a kumana na mũũngamo woo wa kũkwata mbau ngalĩko ya ũlei. Nĩona President William Samoei Ruto na Bwana Murkomen no ta moolilwe kana nĩtavĩndũie katiba, kana twĩthũkũma na katiba ka 2010. Nĩtũũmakũlya kwa ndaĩa. Yu nĩw'ie ayasya tweke obtained image ya polisi. No, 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 no. You are the one who is misusing the police service. You are the one who is using the police service to kill democracy. You are the one who is using the police service to intimidate other leaders. So I call upon His Excellency the President of this nation and the security chief, Bwana Murkomen, kindly, kindly, and I am requesting you, heshimu katiba na mwache kutumia katiba vibaya. Kunyanyasa mwananchi ndio ndiposa mpate kiti. Kutumia polisi ndiposa muweke mwananchi woga ndio asifanye ile inatakiwa. So I'm appealing to the general public. Stand firm and follow what our national leaders are saying. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, His Excellency Bwana Gachagua na the rest, follow them and stand with them firmly, because unless we came together, we cannot redeem this country. Come together, let us work together, let us reason together so that we can redeem this nation. Tũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũtetheesya na mũnyanya wa vakuvĩ wa President William Ruto, ũla nĩ Farouk Kibet, nĩ wamũkonany'a President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta na kwĩtha nowe wothotheete mwanĩko ũla waendee na ũkũsĩ wa kyamanĩ kya ODM. Aineenea Malava, Farouk nĩwenda ateti na atongoi ala mathyũmũĩe wĩa kũeka kũtaanĩsya na mũvũvũano kana kũeka kũete ene nthĩ mũvũvũano, aiweta kana Kenya yĩenda ngwatanĩo na ũũmwe. Sadaka! Sadaka! Wa kura. Hao watu opposition, hao ndio wanajiekanga hiyo side. Nimekupenda, nimekupenda, koita. Neno neno baby mwen. Tumesema kwamba hatutaki retired president ama anybody ambaye ameenda retire aanze kuleta confusion katika nchi mzima ya Kenya. Pesa yako haukutumia vyema kujenga Wakenya. Sasa unatumia pesa kuleta fujo. Watu ya Malava, niwaulize, fujo ni kitu mzuri ama ni mbaya? Kama president, mlimuona President Uhuru hapa? Nyinyi mliona Uhuru akitangatanga huku? Yeye, kama pesa yako ulitumia mamlaka mbaya, wacha Kenya iwe na amani. Wewe unataka kuamsha wale watu tunajua ni kwamba ni vibaraka vyako, projects ambaye wanaenda kupinga jamii ya Waluhya wasichukue uongozi. Sisi tunataka Mheshimiwa William Ruto akimaliza mamlaka, rais wa Kenya atoke jamii ya Waluhya hapa Western Kenya. Nyinyi watu hapa mnaungana na mimi? Mnasema Kenya iwe na amani? Mnataka kwamba Kenya isiwe na ukabila? Hivyo ndivyo tunawaambia watu ambaye walichukua pesa, wakafanya ufisadi. Sasa hiyo pesa imerudi kununua watu kama mchele mchele. Hapa watu wa nyumbani hapa, mnataka maendeleo ama mnataka siasa duni? Mũtongoi wa kyama kya Maendeleo Chap Chap na ũla ĩngĩ nĩwe minista wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Alfred Mutua nĩwatangaasa kana kyama kĩu kĩiũthela. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko ma ũla waĩ kansala wa Masakũ Timothy Wambua kũya Kitulu Primary, Mutua nũlũlũmĩilye kana kyama kya Maendeleo Chap Chap kĩkeekũnĩa na ũteti wa mwaka wa 2027 na kana kĩyĩtĩkana na kĩla kya UDA. Ambao ni CS for Labor. Discipline nĩ kana tũikanange kyathĩ kĩĩ. Kumeshuhudiwa mambo ambayo si ya kawaida. Si loyalty. Unajua, katika nchi yetu hivi sasa unakuta kwamba watu hawana ule mwito wa kuwa mwaminifu, loyal. Mimi nilikuwa msemaji wa serikali nikiwa loyal to Mwai Kibaki. Tulishambuliwa sana, tukatukanwa sana na Mwai Kibaki, lakini mimi nilikufa na kusema nitakuwa na Mwai Kibaki, iwe nzuri, iwe mbaya. Wakati wa muhula wa Uhuru Kenyatta na Ruto nikasimama nao, nikakaa nao kabisa. Wakati nilihama kwa William Ruto, nikasema hata William Ruto akianguka, nitakuwa na yeye. Na akashinda, na niko na yeye, kwa sababu mimi ni mwaminifu. And I'm loyal to William Ruto the same way I was loyal to Mwai Kibaki and others. Because loyalty in politics is important. Si kuwa uko na msimamo hapa na hapa na hapa na hapa, it's a matter of convenience. You need to be loyal. And I'm very happy. I've got two very loyal members of parliament here, Mwengi Mutuse, Mheshimiwa Caleb hapa, ambaye aliletwa kwa ofisi yangu ni Mheshimiwa, you know, Timotheo akaniambia atachukua, anataka akachukue kiti chake. So loyalty nĩ kĩndũ kya maana. Mũtwaĩ, tiwa nũkũwaa kyama. Tiwa nũĩtiwe State House nũkũwaa kyama. Kana nũvunzya kyama. Kana vavecha. Anangũnĩa simũ mũno, ena wasiwasi kana kyama kĩtambĩĩe nĩtũũmelw'a. Nakwa mchungaji wasya, it's about wisdom and the knowledge that you have. Tiwe we? Akenya nĩmathuthw'e mũno kũtwaĩĩsya ũĩmi wa nĩma ya nzũkĩ nĩkwĩthĩwa wĩna ũkwati wa mĩtũkĩ na wa ĩũlũ kũte ũĩmi ũla ũngĩ. Mũũngamĩi wa ikundi ĩmwe ya ũĩmi wa nzũkĩ, Kyalo Mũtũa, nĩwakũlya aĩmi kũeka kwĩkwatya ũkĩ w'oka ũĩminĩ ũũ, ĩndĩ ona kwosa ũmũa wa nzũkĩ vamwe na mawaa kuma nzũkĩnĩ. Aineena kyathĩnĩ kĩmwe na kĩla kĩvikĩtwe nĩ minista wa maũtandĩthya manini Wycliffe Ambetsa Oparanya, nĩwasya kana yĩĩ nĩ ĩtambya ĩseo nĩkwĩthĩwa nĩkũvingũa myanya ya mawĩa na kana silikalĩ nĩkwĩthĩwa yĩkwatĩanĩa na kũvundĩsya na kũnenga aĩmi mavundĩsyo ĩũlũ wa nĩma ya nzũkĩ, wa ũĩthya wa nzũkĩ. Financing models and innovative credit solution will enable more enterprises to access capital and scale their operations. As we grow enterprise, we must also support green and climate smart investments. Beekeeping is not only an economic activity, but Ndũkathi vaasa, tũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Ketha ndũthĩna ndũke, Nature Vital uitwe. Nature Vital Wellness Center. Nĩtwĩyũmbanĩtye kũkũetea ũiiti vau vakuvĩ naku. We mwĩkali wa Kitui, yuma kakalenda kaku. Wakatatũ wa matukũ 18, tũketha tũiitia mwingĩ otelinĩ wa Jamli's, ũla wĩ vakuvĩ na kĩvetelo kya National Oil. Na ũnĩ wake wa kana wa matukũ 19, tũiamũka Kitui Town, vau Parkside Villa. Mwaka ũũ, vayĩ kwĩkala na kyalya. Yĩĩ nĩyo ĩvinda ya kwosa ũima waku wa mwĩĩ na ũito ũla waĩle kwa kũtũmĩa ũiiti ũte na chemicals kana side effects. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii, 0722 533 833, kana 0757 590 590. Namba ii nĩ 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Karibu Nature Friday, karibu Nature Sato, nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. Ethukĩĩsya. Ĩthukĩĩsye Mũyo Maianĩ ma LNT kĩla ĩvinda, kĩokonĩ, mũthenya o ũndũ ũmwe na ũtukũ. LNT twĩkwete mĩthemba kauta ya maianĩ aa, tũkwete green tea na masala tea, ginger tea, ona black tea. Wovika ndukanĩ, ĩtya maianĩ ma LNT, nĩkwĩthĩwa nĩ maianĩ mena thooa mũseo na mena lato mwaĩlu. LNT, nũndũ nĩmo me sawa. LNT, majani chai halisi. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 9 mwei wa kelĩ twĩ Kibwezi kũthengea na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, o wa kwambĩlĩlya ũsu ĩngĩ matukũ 9 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 10 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 11 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 2 twĩ Kitui, Redcam Mall ĩtina wa Intel Bookshop, nduka namba 28 kũthengeana na stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 13 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo stage ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanĩthya tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana kameme ka Mũtongoi FM kaendee na ũkwalĩlya maũndũ yu mũtangaasi mweũ na ng'ũũ wĩsĩkĩe Caro Mwinzi yu ethĩwa aikwaĩlĩlya mũthenya waku kĩla mũthenya kuma saa 4 sya kĩokonĩ nginya saa 7 kĩlungunĩ kya Tũthũkũme, na aikũvũvya vilingi wa maũvoo maimũthokya kĩsesenĩ kĩĩ mũtongoi mũnene wa kana mũũngamĩi wa kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV na FM Nick Wanyamai nĩwatha ethukĩĩsya kũendeea kwaĩlya ilungu na wĩthukĩĩsya w'onthe. We feel good, na tũyasya kana nĩtũendee kwĩana. Kana ti ũw'o jameni? Yes. So we want to tell you karibu sana nthĩnĩ wa nyũmba ĩno ya Mũtongoi. Na ĩndĩ, this is the new Mũtongoi. Maũndũ na mawalyũku maingĩ mũno nĩmaendeea naoneka. So I want to say karibu sana, ũndũ watavw'a nĩ Sylvester, it is true. Twĩna frequencies itatũ ila twĩ nasyo for now. Ĩla ya Kitui all the way nginya Machakos, 103.3. Twĩna ya ngalĩko sya Makueni, ĩsu nayo twĩ nayo ĩkavĩte the entire Makueni County, Mombasa Road, kila mahali. Na twĩna ĩla twendete nginya Mombasani, zote ziko. Na ĩndĩ tũsyĩta ithimi sya nzeveni. And of course our programming, ndwatavw'a kwambĩĩa kĩoko. The head of radio ethĩwa vu Salutia na Mũtongoi, oyu vaa tũkoka tũkathũkũma. Ũndũ mwendee na ũthũkũma. Kabisa. Tũthũkũme, kuma vu tũkalika kĩndũ twĩ kĩlungu tũkĩtaa Mũtongoi Vibes. Twamina Mũtongoi Vibes, tũithi kĩngĩ tũkĩtaa ata? Tũingĩĩe. Na ĩndĩ twamina kũingĩĩa ĩndĩ, tũilika kĩwĩoo kĩseo. So karibu sana, I believe this is the future. Na Mũtongoi is the future. Kana mwĩasya ata? Yes. So Mũtongoi is the future. Kwa even to our viewers, ũndũ nĩelewa kana twĩna viewers maitũ na ethukĩĩsya maitũ, mamanye kana kweli nao, saa hii hakuna mchezo, na tĩvo nĩ kana we build the brands. So karibu sana, Caro. Asante. Karibu, karibu sana. Asante, MD. Karibu, karibu sana. Asante. Karibu sana. Asante. Mwenda ũmwe ata? Nzililo! Karibu sana, Mũtongoi. So now with the powers bestowed upon me, yes, nenda wĩkalĩle kĩvĩla. Nenda wĩkalĩle kĩvĩla ũthesye microphone. Ehe, wĩkĩe headsets. Co-presenter waku e ngalĩko ĩva? Co-presenter nũsu. Na ĩndĩ mwĩambo kũna ĩndĩ mwĩna kavĩta kana wĩthĩe kana nĩwamũtũngĩa, kana nĩwamũnengelelya kĩngũ nesa. Mũkũna mwĩ nake nginya saa 7. Tinaũnengelwa kamũtĩ kaa nĩ mũndũ wĩ mũlio, lakini e ũvanda na athi vandũ. Ĩndĩ nĩenda kũthokya mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM. Ndiũnengelelya maũvoo ala nĩkũnengelelete vau mbeenĩ nĩ kana Akenya nĩmathuthw'a mũno kũtwaĩĩsya ũĩmi wa nzũkĩ nĩkwĩthĩwa wĩ na ũkwati wa mĩtũkĩ na wa ĩũlũ kũte ũĩmi ũngĩ. Mũũngamĩi wa ĩkundi ĩmwe ya ũĩmi wa nzũkĩ, Kyalo Mũtũa, nĩwakũlya aĩmi kũeka kwĩkwatya ũkĩ w'oka ũĩminĩ ũũ, ĩndĩ o na kwosa ũmũa wa nzũkĩ vamwe na mawa kuma nzũkĩnĩ. Aineena kyathĩnĩ kĩmwe na kĩla kĩvikĩtwe nĩ minista wa maũtandĩthya manini Wycliffe Ambetsa Oparanya, nĩwasya kana yĩĩ nĩ ĩtambya ĩseo nĩkwĩthĩwa nĩkũvingũa myanya ya mawĩa, na kana yu nĩkwĩthĩwa ĩithoosya syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o kuma ũĩminĩ wa nzũkĩ. Aiweta kana silikalĩ nĩkũkwatĩanĩa na kambuni ũũ wa ũĩthya wa nzũkĩ kwĩkĩĩthya nĩmanenga aĩmi ũtũĩka kũkonĩa nĩma ĩsu ya nzũkĩ. Bees, bring them inside the hive for them to smell, then the smell of the new queen. We charge 20,000 for this. Strengthening cooperative financing models and innovative credit solutions will enable more enterprises to access capital and scale their operations. As we grow enterprise, we must also support green and climate smart investments. Beekeeping is not only an economic activity, but also a climate action intervention. Bees support pollination and biodiversity while providing income opportunities for communities. About 80% of Kenya's land mass is semi-arid and not optimally utilized for crop farming. Beekeeping provides an alternative economic activity that can transform these areas into productive income generating zones. Through the MSME department in the ministry, we will continue support initiatives that empower farmers and enterprise across the bee products value chain. We will promote partnership between the private sector, cooperatives and development partners to scale up production and value addition. We will also explore mechanisms to increase the adoption of modern beehives and modern beekeeping technologies to raise productivity. Yes, we have currently organized for 40 meetings in 40 counties. This will be county bee venom seminars, and from the counties now we are also going down to the respective wards, telling people that this has been the message for quite a number of years, that the main product is not honey. Honey is of the highest quantity but of the lowest value. And therefore, we are telling our farmers and people across the country to maximize the production of the bee pollen, the propolis, the royal jelly, and most of the